Anyang aki din! Marlon, maturog tan, rabiin. Maturog ka ka din. Jak pa inalpas to aramida ka surat. Surat. Asino ti suratam? Ni manang ko. Nan kitaak man. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang mali na. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Na. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay wala niya. Ay aguray ta sukatak. Ay, nagadutirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Ay git talaga kasta Kinudyak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagken ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pala aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakit? Breakfast is served. Kunamot Bigbigatan nakmanan ako nak. Day takat ti madikan ka. Di mo kaya't ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida, ket marigatan da nga road. Isursuro kayo laang iti pagsayaatan nyo. Di yo kaya't dayta. Ala, tasyak ti mangayab kadakwada. JR! May! May kayo manganan! Ubing! Kunak ngamin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kaya't ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tani, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat, tila madamdamag na. Kitchen, naglaka, di mo pa'y ammo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo, nga oray nagan na, di na ammo nga spellingan. Gloria, ag merienda tamot tareses time. Ay, stressak ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress aya? Nakarkaro ti stress ko ita manang. Mhm. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana sa ludsod mo. Nalaing ka di iti spelling. Sa bali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amumunuan niya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati day tapaka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Agam saan mo't correct ti grammar na no ag English. Okay lang mo't kanyak. Uray dagiti anak ko manang. Nakapoy da iti spelling kan grammar. Ay na, Gloria. Awan serbi na nga English teacher tinanang dano kasta.
Nalakit din. May sa oras ako dito nga gururay. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumula maawatan no agteksakan ka. Kasano nga min amaawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakayaan akon. Isukat ajak kayat ti agtekskan ka. No umawagak, di mo lakayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nyalagi din. Intakit din. Paandaro mo to'y lugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayo. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitan man. Fried chicken. Fried chicken kunamot Ah. Fried chicken. Basta agbalikas. Nagadukit nga mumun aya. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kan dadi asidaan. Amom ka din no anya. Amok fried chicken. Ala, fried chicken kunam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kayat nga ungtan na ka ni mami. Iso nga ro dajak kaya ti mapan sumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga spellingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangantayon! Ha? Mangantayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan. JR! Agsubli ka ditoy! JR! Hay, siyak manin ti pagpupudutan ni mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti panangan, mapan makiayayam. Ayan ngay ni Daddy. Jak mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy, mangantayo ka nun. Daddy! Shh! Saan ka natakari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan minto manen ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR ijay English na. Oh. Ha? Mano ti grade na? Kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, parakan ka? Ay, kiwana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, ay 74 laang akidi. Basol mo day toy. Basol mo. Ne, hapay man na nabasol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadua saom, nga uray kalamakongat. Iso aday to'y ita ti epekto na. Nangato kidin aday ta grade. Anum ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90-90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy laang ti grado ti anak ko iti English. Ay san amabalin day to'y. Daddy, di mo ibagbagakin ni Mami Tiyan niya. Nga inted dan ti card mi iti school. Kita akman. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni Mami Ay sus. Nagbabanday ti grado mi ti English. Iso nga min ti pagkapuyak a subject, Daddy. 76 mat. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay.
Ay, may stress manan ni mamay. Iso nga rod adi mo ipakpakita kan kwa na. Ang magure ka. Kita da ito grade mo iti daduma subject. 95 ak di tamat, daddy. Da ito'y science mo. Agasam man. 90. Ha? Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mo ti grado na iti English, daddy? When nga road. Iso nga agong unget ni mamay. Ay na. Apay nga minayaan nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mo't ni mami yaw. Anya lagi din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan aglowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita matam. Madlaw gaya mon a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stress ak manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti aglowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, at daya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Kat, apay nga rod ang stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanan ti mayat asumango amangan. Ha? Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? Ay kwa, ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka kat mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ah, ay damay kan JR ah. Kano awan damag? Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, apay ngawan ngagpay susumungbat. Awan samot ten ti mayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. ay kwa, adda pa panak. Agpudno ka man kanyak Marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay, yes, I know gayam. Ay, yes, I know. No, ay, yes. Oh, kita ang mandita? Di mo amo asungbatan? Mababainak at talaga kadagiti teacher dagiti anak ko. Tapay aya. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan ang makapasa ni May. Dayta ka di tinakaro apaka-stressam. Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka lang. Tinapatag. Agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir. Di na pa'y amo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakkan ka. Relax. Anya pa'y laang nga itar aramidam. Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Na, apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daan Maluman, katnay, mabisina kaun. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata manan iti... Korek
Taran nakmanan. Mabain akong nga agsaw. Fried chicken? Sige, intahan. Ay, iko nakman no. Fried chicken ba ka? Nagadun ti sindam. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak a fried chicken. Dua pa ilang ti sindak. Oh, 2 plus 1 kin ni daddy, oh. Plus 2 kin ni mami. Oh, manon amin. Ay, iko, tumal na kayo man ah. Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami yu iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan ako ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayaten ti ma-stress. Ay, Yes! preksikin tumanan ti sidaan tayon, ah. Ay, Adun tulad ta preksikin. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti preksikin. Tumal na ka man si ka JR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na nga agsasango tayo itamangan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anyalaki din. Ayan ti kursunado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka ibiyong anak kaw. Ang lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, no ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya. Manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy kadakkelan nga raw anak kaw. Sigurado kayo ni tinay nanang. Wan? Mayat daytoy. Dakdakkal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, day tangarunan ti katangan tayo nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang di sentro itay. Nangalaan nyo mating gatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni tatangaya. Siyempre, kwartak, tinaygatang kiti dayta rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Isa pa'y nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami ting gatang nyo kunak. Ay, sweldok tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatanganyak. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak, ti pa nagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax.
Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Awa, di namat nga ron ibaga, ano anya? Iso ti sa lunsodam, Iso matiyag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamutan ti sa lunsodam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sapay ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bagat, sabihin ko sa yung totoo, madalagan nga rod. Mga kunak no aldamatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padag progreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka diti kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka ba? Sa dino tinagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kadatataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyag nyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga agingga ita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances ti nagatang ko. Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaang iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang, ti mapan mo gatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat, Ay, apo ayan, kasla pimpiman tilangana. ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men, iso nga adumat at agbilip kan kwa na. Day tay nga rud ka nanang. Ado, ti bumili, biti ka nagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan na. Agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Sipod pa ide. Aging gayta. Layay, agab-abang dalata. Sa bagay, anya ko mati serbiti kinagagat da, no nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kaya twasawan. Ambot sa emo. Talaga kasta. Duma nabuntog ti progreso. Nadalos ti wagas mo. Na, di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga na si kagardaw. Wen. So, manao ka man ako na ako, nay! Kumusta nga ba kay? Internet tataundong titangdan niyaw. Kasla na unag man hindi pampanunutim
Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko ng lakay? Inted ka din ni Tata Undong, titangdan niyo, kunak. Won, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min naunag apang panunuto. Anya ti pampanunuto maya? Tiimbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay. Nagagatak ka no. Ngam saan ba't nga agprogreso ti biyag ta? Kastama ngamin bakit, no daduma. Nabuntog ti progreso, no nadalos ti wagas mau. Naimbag pa'y kanya. Kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti adong appliances na ginatang da. Kasta nga rod. Anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonan ang makitang tangdan ta? Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay, tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta. Wag ta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Nalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mat may bebusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabaho. Anya kayo na yan diyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayam. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Agtrabawak manin itong rabi Lo isote ko nam. Please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Adda ka di kwarta. Ibyong anak ka. Manuti kasapulan nyo ayan nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka iti trabahador. Ibyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanan ti umaapal akaro ba? Pesting yawa. Laita pala ang matenda di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oibyong ah. Sweldo na iti. Anya ti trabaho na ya. Payarabi imot alumuar. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you. Siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanana, mayati isam mo, ah. Ay, uwan ata, umadani matan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino jak si sirip?
Sana kag bindot. Ni Rowela day kinanak ah. Ay, uwan. Isungag pa isaw. Nga ti sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano at awanan, ang makipurpod diya nangagasawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ko. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y tibalay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man dadya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Ah? Auntie Luisa? At niya ti sirip-siripam dita. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tadagagat nagtrabaho ni Ebi ang anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebi ang. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan mo't pakakitaan iti kinagagat yaw. Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklaw na iti kalugaran tayo lakay. Sino kalugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa danda ni malpasan niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak tuman gayam. Ibaga ka isarriknak tumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakat ni Ebyong ngay, jak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manon ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Nyalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Ne, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam saludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. Noon niya ti trabaho na. Awa talaga oh. Ne, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga lunapatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, tsak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam Luisa. At IJ Police Station ti anak ta. Maibalod ni Ebyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palihimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami.
Anya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? ay, na kayo kinitatagan natin makamo makituloy na lang. Anya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Hanggang pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y ngagi na. Ti may papan ti trabaho na. Ay, anya nga ita. Yawa talaga, oo. Jack mangarod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Ay, una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Kat amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Di ko na ada, kat agan-an na damot ka nung amin lakay. Ewan ngam kita man. Oh, kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ay, amangan kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Ay, awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta? Saan amabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Ay, nadagsan ti kaso ti anak ta. Ay, mumlay ta bagay. Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawan. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag kaw, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi magam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon samot ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitap noon da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibyong idhey, saan ko ba? Mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mo ti trabaho na. Tay ko na nga ron anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas? Bakit? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawanan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kiniibyong. Hindi ado ti may awid na kwarta. Panagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimedyo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di aplano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso.
Uri amoyo, adakas. Inaramid yung lata. Kitaam tibungan na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatong mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla amin ang. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Ti ko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, nasakit! Apay, si kalaang aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kun sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngumreklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si Dananang? Dahi talamangan ti pagalispan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga rod ti tenged kaw. Naktangan sa idirabi Dayta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka mo dagiti tumong na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit na nang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak ayan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nanyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutwan niyaw. Nay, anda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni Nanang agluto. Saktong tagin now. Awan ti kadwa ni Nanang agluto. Kat si kangay, Nasakit nga rod ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man nga minta, puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni Nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti sidaan. Agtugaw ka kidain, damagang pa'y laang no anya ti sidaun. Ne, balatong summer day ta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akas tatiin lutoy asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumutiyad. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang nga rod ti tenged ken barokong kong. Pag sidaendak pay laang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Ijay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot tiyagin nawon Sa anak nga rod ama kainaw ta nasakit ti tenged ken barokong ko. Uho,
Anya kumangay ti connection data na sakit at tenged ken barukong mo di ta panaginaw mo. Di naksungsongbatan man, Emma. Ina-unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na. Nagmayat lakit din ay ati istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay na kunak tumot keng ka. Ag katuluyan jay bida lalaki ken jay bida babae. Anay! Nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo na nga kaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ay sos, ano nga tan? Ay. Inkakitaan na. Ay, uwin. Lakay! Umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga rod to'y tumangkaw. Nan kita akman. Ay, inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. Apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon na. Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nag-visit tayo babain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Uy, kunaklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes! No. Wen, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo na nga. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita yung magbuybuyaak. Ay, wait lang, babes, Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. At the date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. La. Ne. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik apam mo, sika Emma. Apay, dakas. Ne, kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Jay kinasaritak idirabi dito yung cellphone ko. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Ne, kunak man no kunam anasakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan data, asaan ati pain reliever ko ti agas na, no dikat LOVE as in love. Na. Napanakidate ni Emma kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tadda ka date na.
Angam ni Mario ngay. Wen nga rod lakay. Napukaw mutten anamin pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na kiasawa iti sabali jay girlfriend na. Ay, mabuting samot nga gayatan. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Nga, tanya ka no ngay matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kit adda saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutten ti sakit to'y abaga. Na, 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 na. Oy, Emma, Na, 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 Imo! na. pakilaban man dito yung madamdama. Wen, Manong. Ni. Naragsak dito kapsat ko Lupasak laang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay gat aglinis ka pa'y kuma, dito yung unag tibalay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisang mga raud. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidom day ta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, Manong, aramidek day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtaanda ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay mutten ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang agalom day ta nasakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang day to'y. Ay, iso nga agsaksakit day ta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumeng na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manang. Nagsakit alagi pun day ta apasamak nanang. Kita man day ta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitem. Kitaem ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidem. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumet ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napray ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabat-bati abisyo kaun, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo.
Saan ka nga reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka. Di mo kaya't adenggan. Tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Day ta pride mo ti agadaw. Isaw ti pagsaksakitan day ta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumit ti ko na ti Doktor Manong. Dahito ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda glasses ko. Ah, ay, bagay mo matkiti Emma, Hmm, kadoan nakman gayam. sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasaya at mo, tapno saan ka laeng anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kenday. Kendi? Ag kendi ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raod. Awan mo tin sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kunday taabisyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumeng ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti kendi. Nay, si kamot tiyag luto, Emma. Ni Manong mo ngay. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni Manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kan, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.